Cześć, witajcie, z tej strony Suert. Przed nami kolejna porcja premier. Tym razem przyjrzymy się tytułom nadchodzącym do nas w marcu bieżącego roku. Miesiąc zapowiada się bardzo okazale, dlatego w dzisiejszym zestawieniu zaprezentowałem około 30 premierowych tytułów. Na wstępie chciałbym jeszcze dodać, że partnerem kanału jest Move.pl, sklep internetowy działający w oficjalnej dystrybucji od ponad 15 lat, który niedawno odświeżył szatę graficzną. Zapraszam. Na 3 marca w ramach wczesnego dostępu na PC zaplanowano debiut The Legend of Kimori. To trzecioosobowa gra przygodowa z elementami survival i symulacji życia mongolskiego kuriera z XIII wieku. W produkcji wcielamy się w kobietę, która konno dostarcza pocztowe przesyłki. Trasy, które musimy przebyć, wiodą przez rozległe stepy, ośnieżone szczyty czy palącą pustynię. Celem zwiększenia szans na przetrwanie zajmujemy się krzyżowaniem hodowanych koni o specjalnych cechach. Oswajamy osobniki, by uzyskać nowe umaszczenie lub atrybuty. Żeby sprostać otrzymywanym zadaniom, potrzebne nam będą nie tylko odpowiednie środki lokomocji, ale również opanowanie jeździectwa, w czym pomoże trenowanie zwierząt. Homura Hime to dynamiczna, trójwymiarowa gra akcji z elementami bullet hell utrzymana w stylistyce anime. Za produkcję odpowiada tajwańskie studio Crimson Dusk. Gra zmierza wyłącznie na pecety, a jej premierę przewidziano na 4 marca. W Homura Hime gracz wciela się w tytułową egzorcystkę wysłaną do walki przeciwko 5 potężnym arcydemonicznym istotom zagrażającym światu. Gra łączy w sobie szybką walkę typu hack and slash z koniecznością unikania gęstych salw pocisków typowych dla gatunku bullet hell. System ten kładzie duży nacisk na efektowne kombinacje ataków, precyzyjne uniki oraz parowanie ciosów przeciwników. 5 marca w ramach wczesnego dostępu na PC odbędzie się debiut gry Cromlech. To przygodowa gra akcji z elementami RPG i roguelite tworzona przez czeskie studio Perun Creative. Gracz wciela się w postać Kronacha, samotnego poszukiwacza przygód, który stara się przetrwać w świecie dotkniętym tajemniczą katastrofą. Rozgrywka w dużej mierze opiera się na zarządzaniu czasem. Co kilka dni wybucha kryzys, a zignorowanie go powoduje trwałe zmiany na mapie, tak zwane blizny świata, które utrudniają dalszą grę. Zamiast tradycyjnego zbierania punktów doświadczenia, bohater zyskuje potęgę poprzez budowanie renomy za bohaterskie czyny i dotrzymywanie przysiąg. Gracze mogą dostosować styl gry poprzez tatuaże wojenne, mistyczne napary oraz słowa mocy wykuwane na ekwipunku. 5 marca na PC i najnowszych konsolach zadebiutuje gra Docked. W wielkim skrócie jest to symulator dockera pracującego w nadbrzeżnym porcie. Tytuł został wyprodukowany przez studio Saber Interactive, twórców m.in. takich gier jak Roadcraft czy SnowRunner. Symulator stawia przed nami wyzwanie rozbudowy doku swojego ojca. Przychodzi nam zatem doglądać napraw i konserwacji, podpisywać umowy na kolejne dostawy, a w końcu inwestować w nową maszynerię i działki do przechowywania pojazdów. Zwiększamy również pojemność zbiorników paliwa czy usprawniamy zasilanie. Jako główny operator odpowiedzialni jesteśmy za codzienne działania w porcie, w tym sterowanie wielkimi maszynami do rozładunku. Obsługujemy dźwigi siatkowe, specjalne ciągniki, a nawet sprzęt służący ratowaniu życia. Nevergrave The Witch and the Curse to dynamiczna gra akcji 2D będąca połączeniem gatunków Metroidvania oraz roguelite. Za jej produkcję odpowiada japońskie studio Frontside 180, a wydawcą została firma Pocket Pair. Tytuł zadebiutuje 5 marca na PC, PS5, Xboxach Series XS, a także Nintendo Switch. Gracz wciela się w tytułową wiedźmę, która bardzo często korzysta z mocy swojego przeklętego kapelusza. Główną cechą rozgrywki jest system opętania, który pozwala przejmować kontrolę nad pokonanymi wrogami i wykorzystywać ich unikalne zdolności do walki oraz rozwiązywania zagadek. Pomiędzy wyprawami do proceduralnie generowanych lochów gracze mogą odbudowywać zniszczoną wioskę, uprawiać rośliny i tworzyć nowe obiekty, co pozwala na stałe ulepszanie statystyk postaci. Z ciekawostek warto dodać, że gra wspiera sieciową kooperację dla maksymalnie 4 graczy. Planet of Lana 2 zadebiutuje 5 marca na PC oraz konsolach Xbox i PlayStation obu generacji, a także Nintendo Switch i Nintendo Switch 2. Co więcej, deweloperzy ze studia Wishfully przygotowali wersję demonstracyjną, która jest dostępna na każdej z wymienionych platform od 11 lutego. Children of the Leaf zapowiada się na wierną kontynuację cyklu, w której trzon rozgrywki pełnić będą zagadki środowiskowe i platformowe wyzwania. Lana dorosła, nabrała doświadczenia i nauczyła się nowych sztuczek, podobnie jak jej towarzyszka Mui.
Według wydawcy możemy spodziewać się poruszającej historii, pięknie zaprojektowanych lokacji oraz poruszającej ścieżki dźwiękowej. Na 5 marca przewidziano debiut gry Marathon. To sieciowa strzelanka ekstrakcyjna z widokiem z pierwszej osoby od studia Bungie. Platformy docelowe to PC oraz konsole PS5 i Xboxy Series XS. Marathon przenosi nas w przyszłość, a dokładnie do opuszczonej kolonii Tau Ceti 4, gdzie trafiamy jako tzw. biegacze. Pracując dla rozmaitych frakcji, eksplorujemy to miejsce w poszukiwaniu łupów, przygotowując się do ostatecznej misji na znajdującego się na orbicie statku USC Marathon. Po drodze odkrywamy, co stało się z ekspedycją, która przed 100 laty zaginęła tutaj bez śladu. Peregrino to nadchodząca produkcja od twórców Creatures of Ava, która łączy elementy strategii, RPG oraz survival. Debiut tego tytułu przewidziano na 6 marca wyłącznie na PC. W trakcie rozgrywki gracz prowadzi grupę pielgrzymów przez przeklętą gotycką krainę w poszukiwaniu nowego Edenu. Inspiracją dla twórców była ich własna pielgrzymka do Santiago de Compostela. Zabawa opiera się na zarządzaniu karawaną, ulepszaniu wozów, dbaniu o morale i zapasy oraz eksploracji izometrycznego świata. Za dnia zbieramy zasoby, a nocą bronimy się przed potworami. 6 marca na PC powinna zadebiutować produkcja Aetus. To niezależna gra z gatunku science fiction survival craft, która kładzie duży nacisk na fabułę i budowanie bazy. Za jej produkcję odpowiada studio Postmonaut Games prowadzone przez Alexa Kane. Gracz wciela się w Mif, byłą inżynier korporacji ARK, która wraz ze swoim zaufanym robotem Rolandem próbuje odkryć tajemnice skryte pod powierzchnią opuszczonej kopalni na obcej planecie. 6 marca na PC-tach i konsoli PS5 zadebiutuje The Bearer and the Last Flame. To epicka przygodowa gra akcji w klimatach dark fantasy, mocno inspirowana klasycznymi tytułami z gatunku Souls-like. Za jej produkcję odpowiada niezależne Dark Reaper Studio, a wydawcą została firma Meridian Games. Gracz wciela się w tytułową postać niosącego, jedyną żywą duszę, która otrzymała misję przeniesienia ostatniego płomienia światła przez krainę Hyperborea opanowaną przez mroki potwory. Fatal Frame 2 Crimson Butterfly Remake zadebiutuje 12 marca tego roku i trafi na PC, PlayStation 5, Xboxy Series XS oraz Nintendo Switch 2. Produkcja opowiada historię sióstr bliźniaczek Mio i Maju Amakura. Podążając za tajemniczym motylem trafiają one do opuszczonej wioski. Szybko okazuje się, że miejsce to skrywa mroczne sekrety, a jego nieumarli mieszkańcy nie zamierzają pozwolić dziewczynom tak łatwo uciec. Głównym orężem w walce z duchami pozostaje klasyczny aparat fotograficzny. Mimo archaicznego wyglądu potrafi on unieszkodliwiać wrogie istoty, jeśli uda się je uchwycić w kadrze i zwolnić migawkę w odpowiednim momencie. Aparat wymaga jednak filmów pełniących rolę amunicji, które można znaleźć podczas eksploracji. Sprzęt da się także ulepszać, instalując mocniejsze obiektywy i dodatkowe soczewki. John Carpenter's Toxic Commando to postapokaliptyczny FPS inspirowany filmową twórczością Johna Carpentera. Opracowaniem gry zajęło się studio Saber Interactive, a wydaniem firma Focus Entertainment. Debiut produkcji zaplanowano na 12 marca. Platformy docelowe to PC-ty i najnowsze konsole. Akcja gry została osadzona w niedalekiej przyszłości, w której nieudana próba kontrolowania jądrowej energii Ziemi doprowadziła do uwolnienia nadnaturalnego, koszmarnego monstrum szlamowego bóstwa. Przekształca ono otoczenie, niszcząc glebę i zmieniając ludzi w zombie. Jedyną nadzieją na pokonanie potwora jest naukowiec, który doprowadził do jego uwolnienia. Ma on plan ratunkowy, jednak aby go zrealizować potrzebuje grupy najemników. Jako że ich usługi są zbyt drogie, muszą mu wystarczyć tytułowi toksyczni komandosi. 12 marca Gridfall The Dying World opuści wczesny dostęp, tym samym oprócz PC-ów zagości także na konsolach PS5 oraz Xboxach Series XS. Omawiana gra to druga odsłona cyklu RPGów zapoczątkowanego w 2019 roku. Produkcja została opracowana przez francuskie studio Spiders, zaś jej wydaniem zajęła się czuwająca nad marką firma Nacon. Akcja gry Gridfall The Dying World rozpoczyna się 3 lata przed wydarzeniami przedstawionymi w pierwszej części serii. Tym razem wcielamy się w postać pochodzącą z wyspy Tir-Fradi, która pewnego dnia zostaje schwytana przez kolonizatorów i wywieziona na spustoszony przez wojnę oraz plagę Malikoru kontynent Gasein. Studio Sadleo wraz z wydawcą firmą Dear Villagers poinformowało o dacie premiery gry 1348 Ex Voto.
Ta przygodowa gra akcji z widokiem z trzeciej osoby zadebiutuje na rynku 12 marca bieżącego roku. Platformy docelowe to PC-ty i konsole PS5. Gra niestety ominie najnowsze Xboxy. Jak sugeruje tytuł, produkcja przenosi nas do 1348 roku. Półwysep Apeniński pustoszą choroby i zaraza, na szlakach grasują bandyci, szerzy się zagrożenie ze strony najemników i fanatyków religijnych, a ludność masowo migruje ze wsi do miast. Główną bohaterką gry jest młoda kobieta rycerz o imieniu Aeta, której wioska została napadnięta przez bandytów. Chcąc odnaleźć i uratować swą zaginioną po ataku przyjaciółkę Biankę, protagonistka wyrusza w podróż pełną niebezpieczeństw. 12 marca po kilkukrotnych przesunięciach powinna zadebiutować gra Replaced. Premierę tytułu przewidziano na PC-tach i najnowszych Xboxach. Replaced jest przygodową grą akcji zrealizowaną w konwencji side-scrollowej platformówki. Produkcja utrzymana w klimatach retro science fiction została opracowana przez zespół Setcat Studios, a jej wydaniem zajęła się firma Code Sync. Omawiana produkcja zabiera nas w podróż do alternatywnej wersji Ameryki z lat 80. XX wieku, a dokładnie do fikcyjnego Phoenix City. W trakcie rozgrywki wcielamy się w Bridge, czyli sztuczną inteligencję uwięzioną wbrew jej woli w ciele człowieka. Podczas zabawy poznajemy mroczne tajemnice dystopijnej metropolii. Dark Switch jest produkcją typu City Builder wzbogaconą o elementy gatunku Tower Defense. Produkcja została opracowana przez studio Cyber Temple z Kazachstanu i stanowi jego debiutancki projekt. Premierę gry wyznaczono na 12 marca, a platformą docelową są PC-ty. Dark Switch oferuje kampanię fabularną, a także tryb sandboxowy, w którym nie musimy oglądać się na żadne cele i ograniczenia. Z ciekawostek warto dodać, że soundtrack do gry jest dziełem Akiry Yamaoki, słynnego japońskiego kompozytora znanego z muzyki do serii Silent Hill. 12 marca zrobiło się naprawdę ciasno, także na ten dzień przewidziano debiut we wczesnym dostępie gry Solasta 2. Produkcja w pierwszej kolejności pojawi się wyłącznie na PC. Mówimy tutaj o sequelu danej gry RPG z 2021 roku opartej na zasadach 5. edycji Dungeons & Dragons. Akcja toczy się dekady po wydarzeniach przedstawionych w pierwowzorze. Produkcja zabiera nas na fantastyczny kontynent Niokos, gdzie nasza drużyna trafia w poszukiwaniu swego rodzinnego dziedzictwa. Na miejscu okazuje się, że krainie zagraża tajemniczy starożytny Shadwin. Od tej pory nasze poczynania i decyzje wpłyną na to, jak potoczą się dalsze losy zarówno samych Heroesów, jak i całego Niokosu. Monster Hunter Stories 3 Twisted Reflection zadebiutuje 13 marca na PC-tach oraz konsolach PS5, Xboxach Series XS, a także Nintendo Switch 2. Od razu zaznaczę, że Monster Hunter Stories jest podserią spin-offów marki Monster Hunter. W przeciwieństwie do głównego cyklu kładącego nacisk na dynamiczne starcia z potworami, pozycje spod tego szyldu koncentrują się na opowiadaniu historii. Choć walka jest w nich obecna, to jednak przyjmuje formę turowych potyczek. Głównym bohaterem gry jest dziedzic Azuri, a zarazem przywódca strażników i jedyny jeździec Ratalosa. W poszukiwaniu prawdy protagonista wyrusza do zakazanej krainy za północnym meridianem. Towarzyszy mu Elanor, czyli księżniczka Vermeil, która chcąc złagodzić napięcia między królestwami, dobrowolnie oddała się do Azuri jako zakładniczka. Pozwólcie, że w tym momencie zaproszę Was na stronę partnera kanału polskiej firmy Move.pl. Jeśli jesteście zainteresowani najnowszą odsłoną Monster Hunter Stories 3 w wersji PC, to tutaj za tę produkcję zapłacicie taniej. Standardowa edycja gry kosztuje 284 zł 5 groszy, podczas gdy ta sama edycja na Steam to wydatek rzędu 299 zł. Podobnie jest w przypadku droższych edycji. Deluxe i Premium Deluxe na stronie Move.pl kupicie kilkadziesiąt złotych taniej niż na platformie firmy Valve. Dodatkowo dla naszych widzów Move.pl przygotowało 10% rabat. Po wpisaniu kodu cena zakupu każdej z wymienionych wersji robi się już naprawdę atrakcyjna. Link do zakupu Monster Hunter Stories 3 Twisted Reflection znajdziecie w opisie do filmu, tam też umieściłem kod rabatowy. A teraz wracamy do materiału. Mouse PI for Hire to brutalna polska strzelanka z widokiem z pierwszej osoby utrzymana w stylu czarno-białych kreskówek z początku XX wieku. Tytuł opracowało niezależne polskie studio Fumi Games. Debiut przewidziano na 19 marca, a platformy docelowe to PC oraz konsole PlayStation, Xbox i Nintendo Switch. W grze wcielamy się w antropomorficzną mysz detektywa Johna Mustona. Wraz z nim zanurzamy się w niebezpiecznym świecie pełnym oszustw i morderstw. Odkryjemy przy tym najgorsze tajemnice skorumpowanego miasta, poznając fabułę inspirowaną klasycznymi kryminałami noir.
Podczas pokazu State of Play oficjalnej zapowiedzi doczekała się PC-towa wersja Death Stranding 2 On The Beach. Jej premierę zaplanowano na 19 marca. Zamówienia przedpremierowe już można składać na Steamie, a gracze, którzy się na to zdecydują, mogą liczyć na bonus w postaci srebrnego wariantu egzoszkieletów dostępnych w grze oraz hologramu z uroczą australijską kłoką. Nie zabraknie również cyfrowej wersji Deluxe, którą wzbogacono o dodatki takie jak złote egzoszkielety, wcześniejsze odblokowanie karabinu maszynowego czy zestaw naszywek na kurierski plecak. Cena za podstawową edycję to 339 zł, natomiast ta droższa to już wydatek rzędu 389 zł. Crimson Desert to jedna z tych produkcji, na które wielu graczy czeka od momentu zapowiedzi. Dzieło południowo-koreańskiego Pearl Abyss kilkukrotnie miało przekładaną datę premiery. Ostatecznie postawiono na 19 marca i wszystko wskazuje na to, że tego terminu uda się dotrzymać. Debiut nastąpi na PC-tach i najnowszych konsolach. Crimson Desert można opisać jako przygodową grę akcji z elementami RPG osadzoną w otwartym świecie. Choć początkowo projekt powstawał jako gra MMORPG z rozbudowaną kampanią osadzoną w uniwersum wcześniejszego dzieła tego zespołu Black Desert Online, z czasem rozwinął się na tyle, że stał się w pełni samodzielnym tworem. Przed nami zręcznościowe wyścigi, które stanowią reinkarnację gry Screamer z 1995 roku. Wracając do swojego debiutanckiego tytułu, studio Milestone położyło nacisk na uliczne starcia wzbogacone o narrację, którą ilustrują filmy przerywnikowe japońskiego studia animacji Polygon Pictures. Screamer zadebiutuje na PC-tach i najnowszych konsolach już 26 marca. Nowa Roma pojawi się we wczesnym dostępie na PC 26 marca. To strategia czasu rzeczywistego osadzona w starożytności. W grze budujemy potężne miasto, które będzie w stanie oprzeć się wrogim armiom oraz sile żywiołów. Dbamy przy tym o potrzeby populacji, zapewniając jej dostęp do dóbr czy organizując igrzyska, a także staramy się pozyskać przychylność rzymskich bogów. Za produkcję odpowiada studio Lion Shield. Ever's Untold Ages to nadchodząca gra akcji z elementami strategii roguelite, tworzona przez studio Tindalos Interactive, znane m.in. z Aliens Dark Descent czy Battlefleet Gothic Armada. Tytuł zadebiutuje 26 marca wyłącznie na PC-tach. Gracz wciela się w postać Skyrona, potężnego herosa, którego zadaniem jest obrona bastionu przed hordami zła oraz ostateczne przełamanie oblężenia. Rozgrywka opiera się na łączeniu broni takich jak łuk, sztylety, topór czy miecz z tarczą z esencjami żywiołów, co pozwala na tworzenie unikalnych kombinacji czarów i umiejętności pasywnych. Oprócz walki gracze muszą odbudowywać struktury, zarządzać ekonomią i rekrutować jednostki wspierające. W Ever's można grać w pojedynkę lub w trybie współpracy online dla maksymalnie 3 graczy. Całkiem niedawno została zapowiedziana nowa odsłona Life is Strange. Produkcja dostała podtytuł Reunion, a jej debiut przewidziano na 26 marca tego roku. Platformy docelowe to PC-ty oraz najnowsze konsole. Nad produkcją pracuje studio Deck Nine Games, czyli twórcy 2 poprzednich części serii o podtytułach True Colors i Double Exposure. Reunion opowie dalsze losy 2 bohaterek dobrze znanych fanom serii. Dręczona koszmarami natrętnymi wizjami Chloe przybywa na uniwersytet w Caledon w poszukiwaniu Max. Niestety trafia w dość niefortunnym momencie. Za 3 dni pożar strawi kampus. Właśnie na tym okresie skupi się gra, zmuszając przyjaciółki do zapobiegnięcia katastrofie. Copa City zadebiutuje 26 marca na PC-tach i najnowszych konsolach. Mówimy tutaj o strategii ekonomicznej koncentrującej się na organizacji meczów piłki nożnej. Do naszych zadań należy m.in. sprzedaż biletów, reklama wydarzeń sportowych czy przygotowanie infrastruktury z myślą o kibicach. W grze występuje 6 licencjonowanych klubów piłkarskich, w tym Arsenal czy Bayern Monachium, a także 3 autentyczne stadiony, wśród nich PGE Narodowy. Tytuł jest debiutanckim dziełem polskiego studia Triple Espresso. Project Songbird to nadchodzący pierwszoosobowy horror psychologiczny. Debiut zaplanowano na 26 marca tego roku, a platformy docelowe to PC-ty i najnowsze konsole. Gracz wciela się w postać Dakoty, muzyka zmagającego się z blokadą twórczą, który izoluje się w odległej chacie w lesie Appalachów, aby nagrać nowy album. Szybko okazuje się, że lasy te nie są opuszczone, a granica między rzeczywistością a koszmarnymi krajobrazami sennymi zaczyna się zacierać.
Grę cechuje mroczna narracja, eksploracja otoczenia, walka z ulepszaną w trakcie rozgrywki bronią, a także elementy survival horroru. Cinderia to dynamiczna gra akcji typu 2,5D roguelite osadzona w mrocznym świecie fantasy, inspirowanym wypaczonymi wersjami baśni. Gra ma zadebiutować we wczesnym dostępie na platformie Steam 30 marca tego roku. Akcja toczy się w krainie spowitej ciemnością po tym, jak czarownica spaliła świat. Gracze wcielają się w postacie zdolne do pochłaniania czarnej magii, starając się przetrwać pośród ruin i odkryć prawdę o upadku królestw. I to tyle na dziś. Pozostaje jeszcze zaprosić na kanał, na którym znajdziecie mnóstwo informacji ze świata gier. Zachęcam do subskrypcji, dzięki czemu zawsze będziecie na bieżąco. A teraz żegnam się z Wami gorąco. Do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć!